Yoq, tağa kim şayttı? Ayda, Alim Abdinanıñ nesi aqqında aytsana, abide taşınıñ tarihın. Alime Abdinanovanıñ işte bu baş taşı deycekmizmi, hatıra taşı deycekmizmi, abidesi deycekmizmi, işte onı qoyuvınıñ birinci teşebbüsçisi Qoz köyünden orduğa ketken, ordudan sağ-selâmet qaytıp Kattaqorğanda yaşağan, Kattaqorğandan bir daa Delinağa köçip kelgen Qurtümer oca. Famisiniñ soyadını unuttım, Qurtümer oca, o başladı bunı, o başlağan. Bunı Refat ağa Müslimov da bile. Esasen ben bunı Müslimovdan eşittim, Refat ağadan. Ana soñ, işte, onıñ teşebbüsinen tenekeden deycekmizdir da, işte, ana, abide yapıldı, yapıldı. Alime Abdinanovanıñ Soyı Perit Batalov degen adam yaşay edi Kenegez köyünde. Onıñ azbarında aketilip qoyuldı bu. Bu qaçıncı senesi? Bu, şu 76 mı, 77 senelerde bitirildi bu. Bitti. Başlanışı bir vaqıtta aytıldı, teşebbüsçilik yapıldı, işte, şu senelerde bitti. Men 75-nci senesi, 76-damı, barğan vaqtımda endi o, mına bu yerde qasqatlanıp qaldı degen edi, bu Peritniñ anası şay degen edi. Bu Elzara Batalovanıñ babasınıñ evi. Yoq, Elzara Batalovanıñ, Elzara Batalovanıñ emcesiniñ evinde. Emcesiniñ. Emcesi Perit, Batalov Perit edi, ana. O, Peritniñ anası Sudaqlı edi, babası bizim köy, neden, Keriç yarımadasından cenkke qadar selsovetniñ reisi olğan adam o. Ana, işte, ne de bolsa, soñra cesaretlenip, onı aketip, onıñ doğğan evine, yaki doğğan evi tügül, qartanasınıñ eviniñ yerine, çünki Alime Abdinanova Keriçte tuvdı. O, ufaqlıqtan, balalıqtan demek, anası, babası öle, ölgen soñ, ebet, bala kimge qala? Qartanağa qala. Soñ qartanasını kelip, ketirip, qartanası qaray onı, östüre, ana, onıñ içün şu o Cermay Qaçıqlısı esaplana. Lâkin anası Cermay Qaçıqlı, babası da Cermay Qaçıqlı olğan, rahmetli. Mına böyle etip, soñ. Bu şey qoyulmağan soñ, aradan bir daa yıllar keçti, yıllar keçti, bu teşebbüsni Reşat ağa Osmanov, Qarasuvbazarda yaşağan Seydamet Mamutov, bular kötereler bu meseleni. Bunı men Sadıq Berberovdan eşittim. Sadıq Berberovdan eşittim, ha. Bunda yaşay da Sadıq ağa, ondan eşittim, ha. Mına böyle etip, ğayrıdan halqtan para toplap, qapı-qapıdan yürülmegen, qapı-qapıdan para toplanmağan, cemaat küreşiy. Men de ketip berem, ana o da ketip bere, bu da ketip bere. Böyle etip, demek, 87-nci senesi maña haber keldi, Mediyev degen adam İñişkiden kelgen, adını unuttım. Bu Fontan, yoq, Fontan tügül, eski adı Dört Aqköz, Aqköz. 1862-nci senesinden evel Aqköz. Soñunda nemseler keleler oña, köy boşay, Soñ nemseler keleler, nemseler özlerince at qoyalar köyge. Em nemse köyü ekeni belli. İçine kirseñ, qart-qart terekler tolğan içerisi. Mına böyle etip, bir şey ğayrıdan işte 87-nci senesi 9 mayısqa bütün yerge haber etildi. Men saba saat yedide endi anda edim. Bu Mediyev degen adam maña kelip haber etken soñ, men yuqlap olamadım, aqay. Saat dörtte çıqtım trassağa, barıp yetiştim işte ne de bolsa. Soñ olar neni, Alime Abdinanovanıñ baş taşınıñ, hatıra taşınıñ Aqmescitte sımarlaylar. Aqmescit. Krım karyera upravleniye. Ana şu qayerde ekenini lâkin aytıp olamam, qayerde ne de bolsa. O sımarlaylar. Soñ bitken soñ Sadıq Berberov ve onıñ bir dostu, soyadı da yazılğan mende, şimdi aytıp olamam, o, Bıtkombinatta, ealige hızmet körsetüv kombinatı deymiz biz, anda injener olıp çalışa. Soñ maşina ala, maşina alıp mında kele, mından yükleyler maşinaman, aketip gece saat ekidemi, üçtemi ketirip şu taş qoyulacaq yerge kele taş. Ondan soñ işte cemaat Endi aqşamdan toplanğan onda halq, demek, suvun ketirgen, işte, metiylernen, ne kerek, bütün şey anda endi. Soñ maşinalarıñ çıraqlarınen, faralarınen mına böyle doğurlap gecesi, men saat yedide bardım, barsam endi qaldırımlarıñ çetinde birge yem-yeşil terekler öse. Aqşam oturtqanlar, suvarğanlar, yem-yeşil çeçekler, soñ mına güller, güller açıp, qıp-qırmızı güller közüm ögünde tura bugünkisi kibi. Soñ onı qoymastan ögde, bir kün ögde, altı-sekizinci mayısta, ne, Qurtosmanov, Allanıñ rahmetinde olsun, o keçindi, o. Adı ne edi şu? Bekir. Bekir, o, Bekir bey. Bekir Qurtosmanov bara nege, raykomğa. O vaqıtta raykom, rayispolkom bar. Bir yerde demek, belkim onı çağırtqanlardır, men endi aqılımdan çıqtı, işte o bara. Soñ oña aytalar, anda toplanğanlar, naçalnik militsiyası toplanğan, prokurorı toplanğan, sudyası, bütün elita anda, bunıñ kabinetinde, naçalnik militsiyanıñ kabinetindemi, a, şu naçalnik militsiyanıñ kabinetinde. Soñ buña aytalar, abideni qoymacaqsıñ, dey. Abide qoyulmacaq, dey. Soñ Bekir ne dey? Vı hotite, ne hotite, dey, pamyatnik budet ustanovleno, dep bir yumruq ura, analar da ağzını açıp qaldırmay. Ağzını aça qalalar. İşte, mına böyle cesürlik. Bu yerde bir şey de aytayım, Eskender Fazılnıñ Çınazda prokurorlar, naçalnik militsiyası, raykomı episi çağırıp, bu bir özü bir masanıñ başında bu yağında o otura, o yağında olar. Soñ Eskender Fazılğa basqı yapalar. Eskender Fazıl tura da mına stolnı naf avdara üstlerine. Uzun stolnı üstlerine avdara çıqa kere bere. Mına böyle cesürlik kerek aqay bularğa deyim. Eger böyle halqımız cesür olmağan olsa, bunda bizim ayağımıznı bastırmaycaq ediler. Biz şimdi epimiz, bilmeyim niçündir, halq şimdi suvudı aqay. Sen ayt, bana aytıp qaldıñ, bir qaç dane adam yüreginde bar işte. Ayda sağ olsunlar, Süt-Ömer Eminge abide yaptırdılar. Ana, sizler endi biz Keriç bette.